Moien, mäin Numm ass Jeremy an ech si Student vun Esch an ech sinn engagéiert an der Kierch. An ech wéilt jiddwereen aus der Lëtzebuerger Diözes invitéieren fir op der JMJ matzemaachen. Mee wat ass JMJ? De JMJ ass Journée Mondiale de la Jeunesse, op Lëtzebuerg Weltjugenddag. Dat ass déi gréisste Begéignung vun Jugendlecher op der Welt an d'nächst Joer fënns du se zu Lissabon. So I think one of the most beautiful things about the World Youth Day I participated in in Krakow some years ago is to see all those people gathered together, lots and lots of people, all for one reason, which in the end is faith. And I went there, I didn't know anyone in the end, and I came back with a lot of new friends from all over the world. And those friendships are always the best, the most profound ones, and they contribute to strengthen also the relationship with God our Father. And that's an experience you never forget in your life. Also ech vergläiche meng Pilgerrees ëmmer mat enger Tankstell. Also wann een ukënnt, dann huet ee bal keng Kraaft méi, mee dann vun 0 op 100 geet een erëm mat Energie gefëllt. Et erlieft ee sou vill Léift a Frëndschafte gi gegrënnt. Et geet och wierklech drëms aus senger Komfortzone ze kommen a Leit kennenzeléieren, een Austausch ze hunn an dorauser méi staark sinn an dann genau Feier an d'Welt eranzebréngen. A fir dës GMG Mateneen ze erliewen, hu mer 3 Optiounen. Optioun Nummer eent ass den All-Inclusive Pak. Dat ass eng wonnerschéin Pilgerfahrt, déi vu Lëtzebuerg bis op Lissabon geet. Mir ginn op Lourdes bis op Loyola, duerch Braga bis op Lissabon. De Pak kascht 800 Euro. An de Pak ass Transport vu Lëtzebuerg bis op Lissabon, erëm zeréck, Iessen, Iwwernuechtung, alles mat abegraff. De Pak Nummer zwee ass de Pak J'arrive. Dat heescht, wann s du schonn an der Vakanz zu Portugal bass, kanns du eis aus dengem eegene Moyen zu Braga treffen. Vun do aus kanns du da mat eis de GMJ op Lissabon erliewen. Bei deem Präis ass Transport Braga-Lissabon, Iessen an Iwwernuechtung och mat abegraff. Den drëtte Pak ass de Pak Wait for me. Dat heescht, mir treffen eis direkt zu Lissabon. An der drëtter Optioun ass de lokale Transport. Iessen an Iwwernuechtung mat an de Präis mat abegraff. An de Präis vun der drëtter Optioun ass vun 350 Euro. A wanns de nach Froe hues, zéck net eis op eiser Internetsäit luxyouth.lu ze erreechen. An du kanns dech elo schonn aschreiwen, klick einfach op de Link ënnen an der Descriptioun. Ech freeë mech op dat Treffe wou Millioune vu jonke Leit zesummekommen, wou zesumme gefeiert, gedanzt, gebiet, geschwat gëtt, wou nei Frëndschaften entstinn a wou een erfuere kann, ween den Herrgott ass a ween Jesus Christus ass. Den Héichpunkt wäert sinn, wann de Poopst kënnt zum Schluss op Lissabon. Ech invitéieren Iech elo schonn alleguer fir matzemaachen. Lëtzebuerg goes Lissabon!